بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Пайхамар ваьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت». Ша АллахӀаца ийман диллина, къематде хӀуттур долуш хиларх, къематде тӀедогӀур долуш хиларх теш волуш, ийман диллина волуш волу стага, бусалба стаг ву иза, цо дика дерг алойла цо, я вист ца хуьлуш Ӏад Ӏойла иза. Шен ала дика далахь, дика дерг алойла цо, шен дацахь а, эрна къамел ца дуьйцуша, эрна мотт ца лебеш Ӏойла иза, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И мотт а Дала адамна делла долуш долу ниӀматашха цхьа ниӀмат ду иза. И мотт бу иза адамна жоьжахате дига а герга долуш, и мотт бу иза адамна ялсамане дига а герга болуш. ХӀунда аьлча Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, адамо къамел до аьлла цо, Делан лайца къамел до, ша деш долуш долу къамелехь кхин тидам ца беш, АллахӀ реза волуш къамел ду цо деш дерг, и къамел бахьана долуша ялсамане чу ваха герга долуш. Иштта: «إن العبد ليتكلم بكلمة من سخط الله». Иштта Делан лайца къамел до цо, АллахӀ оьгӀазвоцуш долу къамел, «لا يلقي لها بالا». И ша къамел дечу хенахь цхьа а бала а боцуш цуьнца ша деш долу къамелаца, «يهوي بها في نار جهنم», и дош бахьана долуша, оцу дашо и жоьжахате вуьгуш. Цундела и мотт а хьан дагахь долуш долу хӀума, хьан коьртехь долуш долу хьан ойла цу маттехула адамийн хьайолуш ю. Дала шен къинхетам бинчунна и мотт а АллахӀ хьехорца, дика хӀума аларца бен луьйш бан ца хуьлу иза. ТӀаккха АллахӀана муьтӀахь хиларх генаваьлла волуш волу стеган боьха къамел а, вон къамел дарца луьйш хуьлу иза дукхахьолехь а, тахана къаьсттина кегийчу нахана юккъехь а, кегийчу нахехь ду и лазар, баккхийчаьргахь ду иза, боьха къамел дар, вовше боьха хӀумаш дийцар, вовше ден, нан алар. Иштта мел долуш долу керста нахера хьаэцна долуш долу боьха къамелаш уьш вовше дар. Иштта болуш болу нах а, и вон къамел дуьйцуш берг, и вон хӀума шайгахь долуш берш, уьш а АллахӀана безаш бац аьлла билгалдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله لا يحب الفحش ولا التفحش», аьлла. АллахӀана безаш бац боьха хӀума дуьйцуш верг, боьха хӀума деш волуш волу стаг а, и боьха хӀума дан къахьоьгуш волуш волу стаг а, цу хӀумангахь шен хало еш, и хало йолуш а, и боьха хӀумаш дийцар тӀехь, и боьха хӀума лелор тӀехь а, иштта болуш болу нах а АллахӀана уьш безаш бац аьлла. Цундела и шен мотт а адамо ларбан безаш хӀума ду иза чӀогӀа. Адамо кхечун и боьха хӀума аларца и хьовзийна шена хьаалойтуш ду цо иза. Церан хьокъехь а Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن من أكبر الكبائر أن يلعن الرجل والديه». Даккхий хила долуш долу къиношах ду аьлла, къонахчо шен ден-нанна неӀалт алар. Кхечу хьадисехь а шен ден-нанна дуьхьал векар, царна багале яр. ТӀаккха и Элчано аьлча, цецваьлла хаьттина-кх цхьамма: «يا رسول الله، وكيف يلعن الرجل والديه؟» ХӀай Делан Элча, шен ден-нанна неӀалт муха эр ду аьлла, шен ден-нанна бага муха лейр ю аьлла, цецваьлла хаьттинарг, хӀунда аьлча цецвала хӀума ду иза ден-нанна неӀалт алар, царна дуьхьал яр, багале яр, иза даккхий къиношах ду аьлча. И муха хуьлу тӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина: «قال: يسب الرجل أبا رجل فيسب أباه». Цхьана стага цхьа кхечун стеган дена хӀума олу цо, тӀаккха Ӏадатехь муха ду адамина шена цхьа хӀума дича, шена хьадина долуш долчу хӀуманна дуьхьал бекхам беш. Муххале а и маттахула дӀааьлла долуш долу хӀума, цо, масалан, цхьана кӀентан дена хьажай цо я нанна хьажай цо, иза цо юханехьа цунна хьаолуш ду, и хьаалайтарра, шен ден-нанна и алайтар бахьана хӀоттийнарг и дуьххьара дӀааьлларг ву иза. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и бахьана хӀоттар циге, и бахьана цо дарра, шен ден-нана аьлча санна, тардина иза. Цундела муьлхха а волуш волу жима стагана, жима стаг хилла иза, воккха стаг хилла иза, бен дац, ша цхьана стагана ден хьаха олуш цо, нанна олуш цо, цунна хаа деза, цо шен ден-нанна и хьаалайта хӀоттош бахьана дуй цо иза. Цундела даккхий къиношах доккха къа ду иза аьлла, боьха мотт лебар. Иштта МуӀаз дийцина долуш долу хьадисехьа, Делан Элчанна тӀе а веана аьлла цо: «يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار». ХӀай Делан Элча, дийцахь шена аьлла цо, Ӏамал йийцахь шега, ша ялсамане чу охуьйтур волуша, ша жоьжахате цӀарна гена воккхур волуш волу Ӏамал йийцахь шега аьлча, Пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «لقد سألت عن عظيم», доккха хӀуманах лаьцна хаьттий ахь шега аьлла. ХӀунда аьлча ялсамане жоьжахатех хьалха а ваьлла, ялсамане чу вахар иза боккха болх бу иза. Дала Къуръан чохь билгал ма дарра: «فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز». Оцу жоьжахате цӀарах хьалха а ваьлла, ялсамане чу ваханарг иза декъала хилла иза. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега Ӏамал шега йийца аьлча, охьабийцина цунна дика белхаш динехь болуш болу: ламаз дар, марха кхабар, тӀаккха сагӀа далар, буьйсанна ламаз дар. И массо а дика белхаша Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, охьа а бийцина, тӀаьххьара а аьлла-кх цуьнга: «Я МуӀаз, и массо а дика хӀума чулоцуш долу хӀума алий ша хьоьга», аьлча, алахь шега, хӀай Делан Элча, аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен мотт хьа а лаьцна багара: «كف عليك هذا», хӀара сацабе ахь хьайн, элира МуӀазига. И шега аьлча, МуӀаза элира: «يا رسول الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به», хӀай Делан Элча, оха деш долуш долу къамелах, оха дуьйцуш долуш хӀума бахьана долуша Дала къа лорур ду тхуна, къа хир ду тхуна оха дуьйцуш долу къамел аьлча, Делан Элчано элира: «وهل يكب الناس في النار على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم». ТӀаккха Ӏарбоша лелоша дош хилла иза: «ثكلتك أمك», аьлла. Хьо воцуш йиса хьан нана аьлла, цхьа хӀуманах цецваьлча а, хӀума дича а олуш лелош хилла. Иштта аьлла Элчано МуӀазига: «Хьо воцуш йиса хьан нана», иза вон хӀума ца хилла цуьнан лууш дерг. И нах оцу шайн яххьаш берта леттачу жоьжахати чу кхуьссур болуш долу хӀума церан меттанаша гулдина долуш долу хӀума бен дуй аьлла. Цундела доккха хьадис ду иза, доккха маьӀна долуш ду иза. И мотт бахьана долуша, адамо и мотт бахьана долуша дуккха а къинош къематдийнахьа хьа а гулделла, и къинош бахьана долуш иза жоьжахати чу ваха герга долуш. Ибн Раджабса оцу хьадисана хаза маьӀна дина, и меттанаша гулдеш долу хӀума бохуш дерг. Оцу Ибн Раджабс боху, рахьимахумуллахӀ: «فإن الإنسان يزرع بقوله وعمله الحسنات والسيئات». Адамо шен маттехула я ша деш йолуш йолу шен действие, шен Ӏамалгахьа цо дика хӀума дӀадоь цо я вон хӀума дӀадоь цо. Хьаннах тера дина, ахь беша дӀаюьйш йолу хӀуманах тера дина, хӀунда аьлча ахь цхьа хӀума дӀайоь, цхьа хан яьлча и хӀума хьайоккху ахь юханехьа. И хӀума ахь дӀайийна йолуш йолу хӀума хьийкъина еана, цуьнах хьайна дика яьлча, самукъа долу цу стеган. ТӀаккха и хӀума телхина, и хьал ца яьлла, и хьекъа ца хьекхича, цуьнах халчу хӀутту иза. ТӀаккха муххале а чӀогӀа ялсамани чохьа и ша маттехула дина долуш долу дика хӀумаш бахьана долуш ша ялсамани чу вахча кхин а чӀогӀа самукъа дер ду цуьнан. Иштта и кху дуьнен чохь ша харц агӀо лебина, нахана вон дерг дийцар, боьха мотт лебина, жоьжахати чу вахана, и жоьжахати чохьа кхин а Ӏазап сов дер ду цуьнан. ТӀаккха боху оцу Ибн Раджабс: иштта адамо дика хӀума дӀадоь цо я вон хӀума дӀадоь цо, шен маттехула я шен Ӏамалца. ثم يحصد يوم القيامة ما زرع. Цул тӀаьхьа къематдийнахьа, ша кху дуьнен чохь дӀадийна долуш долу хӀума къематдийнахьа хьадоккхур ду цо. فمن زرع خيرا من قول أو عمل حصد الكرامة. Кху дуьнен чохьа дика хӀума дӀадийна волуш волу стага, АллахӀ хьахорца, тӀаккха нахана юккъе маслахьат дарца, дика дош олуш хиларца, нахана пайдехь долуш долу хӀума олуш хиларца, цо лебина болуш болу мотт, цо аьлла долуш долу дика хӀума къематдийнахьа дика хӀума карор ду цунна, ша дина долуш долу. «ومن زرع شرا من قول أو عمل», цо нагахь санна кху дуьнен чохьа вон хӀума шен маттехула, нахана боьха хӀумаш дийцарца, нахана гӀийбат дарца, нахана лерца, тӀаккха шен маттехула я шен куьйгахула цо вон хӀума цо дӀадийнехьа, «حصد غدا الندامة», кханалерчу къематдийнахьа дакъазавалар, дохковалар хир ду цу стагана аьлла, АллахӀо лардойла вай цу хӀуманах. Ибн МасӀуда олуш хилла, АллахӀаца, Ибн МасӀуда, иза пайхамар сахьаби ву, иза Ӏилма долуша, воккха Ӏелим стаг хилла ву иза. Оцу Ибн МасӀуда АллахӀаца дуй бууш хилла-кх цо. «الذي لا إله إلا هو», и АллахӀ бен шен Ӏибадат де кхин хьакъ доцучу Делаца чӀагӀо ма йо ша олуш хилла цо: «ما على الأرض شيء أحوج إلى طول سجن من لسان». ХӀокху латта букъа тӀехьа тӀех чӀогӀа хьакъ йолуша, набахти чохь латто, туьрма чохь латто, тӀех чӀогӀа хьакъ долуш хӀумма яц маттел а аьлла. ХӀунда аьлча дика а, вон а цу маттехула хьадолуш долу дела. Цу адамийн даг чохь дерг, вай ма-аллара, цу адамийн даг чохь дерг, цуьнан коьртехь долуш долу и хӀума ду цуьнан маттехула хьадолуш. ТӀаккха стагана хаа деза, жима стаг хила, воккха стаг хила иза, зуда хила иза, жима йоӀ хила иза, бен дац, адамна хаа деза, шен маттехула даима а вон дешнаш и олуш валахьа, цуьнан боьха дог хилар, цу боьха даг чуьра хьаладолуш цуьнан хилар. Цундела АллахӀ реза волуш долу хӀума цунна цо дуьйцуш далахь, АллахӀ реза волчу агӀор цо мотт лебеш балахь, цунна хаа деза, АллахӀо шех бинарг къинхетам буй. АллахӀ Дала и вай меттанаша нийсачу хӀуманна тӀехьа чӀагӀдойла, АллахӀо нийса дерг ала вочу хӀуманаха вай меттанаша лардарал лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.